arashari ku ngoma. Aise mwenye mbele tuwengo amen. Mubwire ngo Yesu arashari ku ngoma. Aha ni mwenye mbele tuwengo amen. Amena. Abanezero haleluya. Amena. Ewe biruhanya tuzakuzamuka. Ewe biruhanya tuzakuzamuka.
Ingia ndani. Amen. Amen. Wewe ungekula na yaje wa mazezi zitatu mugabo wakazuka sana wapfu. Waruje gukora na yaje. Indwi zitatu bagasana wagize wapfu. Ndakubona hano mu giti cy'ivoka bakuboheye ifoto yawe ni hili. Wowe n'ugenda kwishura kurangisha wowe yari nyuma protokole Jesus kataya dale kumumarika w'Imana yishuye wewe dale kumumarika w'Imana yishuye ubuzima bwawe ndagukuye iki giti cy'ivoka ndagukuye ahantu bakuboheye umuriro w'Imana umarike ubuzima bwawe imbaraga z'Imana shaka gucana na kimwe imbaraga z'Imana zigera zibukure ahantu bagufungiye muri musikanya yo mwiza muri musikanya yo dayimoni ndakuniriye yasikaya umufatira umwana dosigaza umurose ndagiye kubona umusini wo guhomba udashobora gutera imbere nk'abandi udashobora kubona amahera agakuraga meto. Imana yambwiye ngo ugomba kugukuramo uwo musimo. Imana yambwiye ngo ugomba kugukuramo uwo musimo. Imana yambwiye ngo ugomba kugukuramo uwo musimo kugira ngo nawe utagaze winduke kugira ngo nawe wambare neza ubewe. Ndagukuyemo uwo musimo umusimo utangira kuwutera imbere umusimo utangira kuwegura ubuzima bushashi manda ya serebo shaka. Bana uri n'umukozi wawe uri sentoti uri umugabo w'abapagasi ndabona ugomba kumuha parifera ndabona ugomba kumuha abokura abakururera abana ndabona umuriro mw'isi na Yesu ndabona imbaraga mw'isi na Yesu ndumase igihome ndumase ikiramazi ndumase ndaremye ibitangurireho ndaremye ibitangaragara bigaragare amavuta y'Imana raw power nabonye mu mwaka w'ibikoshaya umuriro w'Imana bafate bose imbaraga z'Imana zibafate ndarekura umuriro mw'isi na Yesu ndarekura hano ndarekura umuriro mw'isi na Yesu ndarekura umuriro mw'isi na Yesu ndarekura umuriro mw'isi na Yesu murekure umuriro mumutangire gusa mumutangire ndarekura umuriro mw'isi na Yesu bigakamira ku buzima. Now
Yesu nashimwe kandi. Yesu nashimwe. Amen, amen. Banyita pasiteri Mivuduko. Ndavuduka. Haleluya. Pasiteri Mivuduko. Atasa. Haleluya. Reka mamagare abakeneye kutabara. Abakeneye kuruhuka. Haleluya. Nambaye na dogiteri murabibona. Byakomeye. Jadi pasiteri Mivuduko. Haleluya. Amen. Reka bashenga. Ndabasengere abakeneye gutabarwa, abakeneye ibyabo bimere neza. Haleluya. Haleluya. Mwipanega panga uraba hari mukurikirana. Haleluya. Amen. Jadi pasiteri Mivuduko. Fata hugwa. Ahonye. Fata hugwa. Oh, fata hugwa. Now hugwa. Ni patos jo padat. Oh, ubaye mifuko. Ubaye mifuko. Jewe ico gikombe cyaramaze guhera. Taravuye w'induru. Amen, amen. Amen. Mufuka. Ariko wewe kubera kwaye mu mifuko. Zana kijya giseke. Haleluya. Amen. Umviriza. Ijambo ry'Imana riravuga ati muri Zaburi igice cy'ijana na 18. Haleluya. Mukurira ama Bibiliya yanyu mukaraba Zaburi igice cy'ijana na 18. Uhereye ku murongo wa mbere ukagera ku wa 10. Uwa mbere uravuga ati nimushimire Uhoraho yuko ari mwiza kuko imbabazi ziwe zamaye bigashira. Haleluya. Amen. Umurongo wa kabiri ngo Abisirayeli nibavuge bati imbabazi ziwe zamaye bigashira. Amen. Umurongo wa gatatu ngo ab'inzu ya Aroni nibavuge bati imbabazi ziwe zamaye bigashira. Amen. Umurongo wa kane ngo abubaha Uhoraho nibavuga bati imbabazi ziwe zamaye bigashira. Haleluya. Subiriramo umurongo wa kane nibiyumvira yuko ndiko ndabikura mu bwenge bwanjye ariko ndiko ndabikura umurongo wa kane wavuga ngo abubaha Uhoraho nibavuge bati imbabazi ziwe zamaye bigashira. Haleluya. Amen. Haleluya. Umurongo rero wa gatanu chaturangiriza. Umurongo wa gatanu uravuga ati ngo hamwe nari mu mubabaro nambaje Uhoraho aranyitaba ashira ahantu hagose. Haleluya. Zamuka. Uno munsi rero Imana igomba gushira ahantu hagose.
Fata. Amen, amen. Fata. Oya fata nga. Na wewe tukwaye mu mifuko. Je ndabanza naguheza. Haleluya. Amen. Tose cyo kwa dada. Ego kishiriki baba. Ngomba ndakisenge. Uno munsi nye imiheza girwayo. Haleluya. Kandi ganyane. Haleluya. Ego. Amen. Je ndo pastor ni Mungu. Ndabona Imana igomba kuheza kirani. Amen. Ugomba utabaho. Ndaba kumva bibone. Ego atabaho. Ego. Genda kwa Shadraka kuheza. Genda kwa Shadraka kuheza kile. Uone kutabaho kuima. Imana. Pastor ni Mungu. Imana wewe iko kuheza kile. Haleluya. Amen. Umviriza, alichari kwa rabyumvire. Araza gutanga. Umukozi w'Imana na wewe. Urabona basigaye dusimburuto. Ya ego. Ili patosi. Imana igira neza. Ego. Genda hajya rero tugusengere mu bandi. Yes. Ariko kubwaya mahera. Haleluya. Nasenga turayasengera. Haleluya. Haleluya. Amen. Imana igira neza. Amen. Ubiriza ni bayakwiba. Ntuyajyameko. Imana yo muri grâce elle irakomeye. Badushire mu gisirimba. Haleluya. Akira gukira haguruka urakize. Imana yavuze ati uwizeye arabona gukira. Haleluya. Akira gukira nawe kandi wakize wabibonye kugira umutari. Akira gukiza mu izina rya Yesu. Akira gukira mu izina rya Yesu. Haguruka. Akira gukira mu izina rya Yesu. Haleluya. Ibi patosi biramukumbagaza. Lego! Pastor abivuduko! Pastor abivuduko! Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Tushire mu gisiri.
Haleluya. Bana twasengeye urwaruka kugira ngo ukomeze kurukuza mu mpano. Benshi batanguriye aha, uyu munsi bageze kure, nabo ndabasabiye kugera kure kwera imbuto, kandi umuntu wese azogira icyo abafashije cyangwa ngo abashigikire azahezagirwe nk'uko nabo bazohezagirwa. Ndahezagiye ibyiyumviro byabo, ndabasabiye ubumenyi batigeze kugira. Reka ubushobozi bwawe burushize kubashyira hejuru muri kino gihugu no hanze y'ibindi bihugu. Ndabatuye gukunda indege kugira ngo bagere mu mahanga, ntabwo yabigere kure, ntabwo yabimenyekane. Ndabasabiye umugisha, ndabasabiye kugera kure, abatari babazi babamenye, abatari bwabamenye babamenye. Ndabahezagiye, hezagiye n'iki kinyamakuru Mana cyashoboye gushika hano hantu kugira ngo bashobore gusaganga bagere kure mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Haleluya.
ushima ko uyu mwana Imana imukuyemo kanseri. Ariko ibyo bintu nawe mwabyumvise mwari kuvuga amina. Imana imukirije umwana imukuyemo kanseri. Umwana yaragiye kwicwa na kanseri, kandi iyi yose guhereje kwa mbere gushika ku munsi wa gatanu ibi bipasuma n'inzosura kugaragara kuri boyo umuntu yubakirana arasirira aramukirije umwana ariko vuga ngo haleluya. Rio shakaya mamo haya nani mukirije umwana agahinda bakusegaranye aho bari basikoreshe Yesu arahindamize Yesu azanye inyama Yesu azanye aramuka Yesu azanye nesokora Yesu arabutabaye nikuvuga ngo haleluya. Niwo muri cyangwa natasha abafite inzu y'Imana bavemo hino. Haleluya. Igihe mumaze mu mutima kirarangiye. Yesu amwiye mu kirarangiye. Yesu amwiye mu kirarangiye. Kandi n'uyu munsi ku mugoroba ahaza kugama ejo muzobora tsoro kuguru kubera Imana yabasebukira Imana yabasebukirwa si jewe ndabikoze ni Yesu w'i Nazareti abikoze ariko niba uriko urabyumva vuga ngo amen. Bagiye gutsindwemo mishuri ikintu gikomeye mbona uyu mwana umubiri wose wabuze cyazamo kanseri. Bari babwira ngo yishe kanseri na nyina wa kanseri arayishe na mucyara wa kanseri arapfuye. Uyu mwana yigiriza yohera mukimukarura nawe niwe ntazana inyama ahanagura umucafu wariho atera y'izindi nyama nshasha. Niba abanyeshuri babyumva nibamushyigikira bavuge ngo amen. Uko basanze uko niko ahunze uko nagisanze uri mwiza hata yasura bene boshana wabiyose bene power uyu munsi mwabonye ko twabipfurije uwa Mungu mwiza maze tujya gusangirira hamwe ijambo ry'Imana muri Grace EVT ishingiro ryiza cyane riri mu gatunguru haruguru yo ku Mutana. Rero tumaze guheza gusenga twakiye twegera representateur gare wanyu tubona ari n'umudamu ashagije turavuga ati reka tumwegere aturamutse babone ko twagendeye mu rugo tutizanye abipfurize n'ivyiza kuri televiziyo yacu kuko imigisha yo twamaze kuyivotora. Reka tubanze tumuha akanya atwidondore hama duce tumubaza akabazo kamwe gusa hama ibikurikira namwe muzoza murabibona uko tuzogenda duhezagirwa. Murakoze ku mazina babita bande. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Nkurunziza Yvette nkaba rije nshirukira ishengero Grace EVT. Ego ni ishengero nkunda, ishengero twese twipfuriza yuko ryotera imbere rikaje imbere, kandi namwe nyene tukabipfuriza yuko mwotera muje imbere mu gikorwa murimwo, Imana ikaguma ibahezagira
nk'uko mwaje ariko ntimuhereze ngaha gusa, muzokwame mugenda yandi mashengero kugira ngo ijambo ry'Imana ryamamare nk'uko bivugwa ngo nimugende mu mahanga yose muvuge ijambo ry'Uhoraho. Yego ndabifurije gutera imbere. natwe turakiriye iterambere, murakoze. Akabazo kamwe twubaza bivanye n'amakuru twagiye turumva, twarumvise ko mu rushengero indani hagiye haraba imvururu bivanye n'ukuntu uyu munsi usanga amashengero kumbure iterambere iteraba ryinshi, ugasanga aho mubaye muri iki kibanza cyo gusenga naho mukota, ugasha usanga bene amaparasera bagumvye kubirukana. Ariko hampande yaho twarumvise ko hari ikibazo cabaye mu rushengero indani haraba intama, bavuga ngo yicaza amahushi hirya intama hakuno, sinzi ko twobita amahushi canke twobita iki, amahushi arirobanura. Rero uyu munsi amahushi abo twita amahushi bakaba bagomba kuburagiza za ntama. Mbega uyu munsi ku kibazo cyari ngaha ku rushengero ko tumaze kumva ko bashobora kubirukana ngaha abifadikanije n'abavuye mu ishengero, nta kibazo mufise ko intama baba Kristo mufise uyu munsi bazohavura basanzara bagatatana bikabagora gusubira kubegeranya? Murakoze cyane. Ubundi ntabwo badufise kuko iri shengero ryatanguwe n'Uhoraho kandi niwe yaritanguje niwe azoriramira. N'iyi saha yaba ku bwabo bobo riba ryarasanzaye ntitubaki tukicinjira ngaha, ariko umwe n'iki kibanza yaraje turagerana imigenderanire turandikirana, mu nyuma hacahaza abandi bantu baza kumubwira mu matwi yuko botwirukana tugasanzara ku bantu bari bavuye ngaha. Ariko twebwe ivyo ntivyaduciye intege, twagumye dusenga kuko Imana burya yatanguje igikorwa ntikirangiza. Burya twebwe nk'abana b'abantu turiyumvira yuko twokora ibi, ariko Uhoraho wewe ntiwazoguma yegeranye intama. Rero twisunze kandi tegeko umukuru w'igihugu yavuze ati iyo abantu bapangishije burya barabe neza yuko baba bagizene, baba bagabiye abantu, bitonde kugira ngo bashobore kubirukana. Ubundi twari dufise amasezerano ariko agomba kuyarengako. Rero vyiza nuko wenyene twebwe ntabwo tugomba kumunyaga ikibanza ciwe, ariko nawe amenye yuko ari ikibanza cy'Uhoraho, aze twumvikane tugire amasezerano hama tubashe kumenya ko twagumye. Ntabwo twigeze tureka kumurira nk'uko yari yabidusavye, ariko kubera haca abandi mu nyuma kuza kumubwira mu matwi yagomvye kuturengera, natwe tumubwira tuti nize tuvugane kugira ikibazo kigende neza. Yego nivyo. Reka tubabwire ati mwarahezagiwe, yibaza inyinshi turayirose kandi itomoye cyane, murakoze.